tso ne. Tom txib ib yog kuv yawg kooj cub tso tag ne, txi zoo heev, teb ob lub moog loj noj seb. Ua, tom txib yog koj tso, tom txib yog kuv yawg kooj tso na. Kuv tu ntshis xwb, koj tsis mus koj tuaj dab tsi? Hov, tom txib yog kuv yawg kooj tso na, koj mus rhu tus thib kuv na, no, koj tsis mus mus tias ab pom tias koj na. Yog kuv tso na. Koj tus mus tias ab pom tias koj na, tej kuv hla tus ntag ntag na, peb mus nuav peb ntawd ntsuag na, peb mus saib peb ntawd phais, ua nyab koj tsis muaj plhu tej tso txib ib has. Koj tus mus dub nrog qab cub ntawm koj na, nrog qab ntxa ntawm koj na, koj tseem muaj plhu tuaj txib kuv txiv thiab los? Tom txib yog koj tso los kuv yawg tso lauj. Tso yog kuv tso na. No nyab has yog koj tso los koj cog los? Tsis yog na, tiam sis kuv tuaj txog tsis pom nej tu kuv kuj tu xwb. Ne, nws koj thaij ib kuv yawg cog na. Koj yawg quag cab xyoo a. Los tso txib yog kuv yawg kooj cog na. Kuv nam kuv txiv kuv yawg cub has tas kuv yawg kooj cog na na. Ua koj muaj plhu txeeb has los. Tus dag na, tso no yog kuv yawg cog na. Tus mus tias lawm koj, koj tsis yooj txeeb, nqe kuv rhu, nws koj puv kev hlo. Koj yuav lug xyov tes koj hais tes kuv los hais cas, kuv tsis paub nag los los thiab kuv mus. Koj mus koj tsis yooj tuaj, tso txib yog kuv li os. Mus tias dab tsi os, nyab twb yuav mus tias tsis tus txeeb, yog tus txib has. Ua, mus tsev. Ua nyab lav ntuj ib a, ho thab qhaib ni ua txuj lug nag ua nyab tam sim ib ho tu lawm has. Nav ntuj ib mas tsis xwv yeej hlo li. Nav tsub tus mus dias awb pom tias qhai na, tsom txib qhai yog thawj kuv yawg kooj cog tag tag li na. Nyab nws mus ua tes qhob qhai nws caj mus aw hlo li nws caj li has tas yog nws tso. Nav mus dias awb pom tias qhai na txhab quab tag tag li nws. Me qeb mas mam mus ncia tag tag. Cas lub ntuj no yuav los nag tsis los, yuav mus nag kuj los thiab, nyob los nag kuj tu thiab. Hu, yuav cas li os? Tsob niag txiv ntawd na twb tsis muaj tes tu li na. Kuv mus ua teb ntawd tau kuv tu xwb na, nws tseem tias nws mus plhu tias nws yawg tso thiab. Txiv, koj pheej yws dab tsi na? Kuv yws tsob txiv lwg npab tib kwv tias peb daim teb ti na. Nws tso tas moo dub ntawd na, tseem hais tias nws tso thiab no na. Fab li fab twb tsis muaj leej twg tu, kuv tu laib ces nws tseem txeeb tias nws tso thiab no na. Es koj paub tus Hmoob ntawd? Paub kawg mas, zoo nkaus niag kaum dib es moo dub nyob sab zog sab tid xwb na. Los, tshawb mas. Puas tshawb puas tshawb tu tau tsis tau siab li na. Cas txiv lawv mas cas nplov luaj thiab los, tsob niag txiv xwb los tseem tsis pub noj thiab. Tsob niag txiv lwg mab rau xwb ces kuj sawv daws noj xwb pob. Ces ob niag neeg laus ntawd mas cuag me nyuam yaus xwb los. Tseem mus sib cav sib ceg los teb thiab, txaj muag dhau. Hnub no mus saib nplej saib nplej puas tau zoo dhau, ntev ntev ntshe twb fab fab os. Txhob txhawj mem muam sab. Peb pais tom teb xwb. Pem nrug mem muam. Pais laib mas. Txhob txhawj mem npe hu nyab na. Es xyuas koj hais tsis tsis nkag siab li as. Hais tias koj npe hu cas? Kuv lub npe hu Ci no, es koj neb npe hu cas thiab? Kuv lub npe hu Thoj no. Zoo mas cas nej yuav lus txawv luaj li os. Peb yuav lus ib txhis. Ci mem daim teb tag. Peb daim teb nyob tom ntawd xwb. Ci, hnub ib kuv nrug koj mus ua caj kis koj nrug kuv ua. Koj hais cas no kuv tsis nkag siab. Hais tias hnub no kuv nrog koj ua caj kis koj nrog kuv ua. Laib mas hnub no nrog kuv ua caj kis kuv mam nrog koj ua. Ci, hnub no tsis paub tias yuav tuaj nrog koj ua teb, nqa tsaus haj tsis paub ua. Peb daim teb yog qhov no xwb. Ces laib txuas ces koj rhuav kuv mam dob. Li ntawd laib mas. Txiv, tej teb no ntau ntau no nej li tag nrho leej twg li thiab? Peb li ib ntsuag ntawm no ho, qhov sab tom no yog niam ntxawm li, pem toj no yog hlob lawv li xwb os. Li ntawd, noog koj tsis puas laib? Laib mas. Nej puas tau muaj nraug? Tsis tau muaj hluas nraug, zoo yam peb no xwb twb tsis muaj hluas nraug li os. Es koj ne puas tau muaj hluas nkauj thiab? Tsis tau muaj thiab. Es yog tsis tau muaj puas kam peb neb tus hluas nkauj na? Ntawd lawm, peb tseem yuav yuav nej peb tus hluas nkauj na. Li ntawd ces txhob dag na. Tsis dag na. Cov nej zoo yam nej ntshe twb muaj hluas nkauj tas os. Tsis tau muaj na, peb tseem nrhiav tus hluas nkauj. Li ntawd ces peb tus hluas nkauj. Laib mas, yog tsis xav li cas no peb neb tus hluas nkauj tau kawg. Tab sis ntshe tsam nej niam nej txiv tsis nyiam peb xwb os. Wb nyiam kawg, yog kuv nyiam ces kuv niam txiv ces nyob kuv xav. Li ntawd mas ces nco ntsoov koj cov lus na. Nco xwb mas. Ua nyab lav ntuj ib, yuav tshab tsis tshab, yuav lug tsis lug kiag, yuav mus ua hlo ib qhob nus qhov twg ces nag ho lug hlo, lug nyo hlo no ces ntuj ho tshab has. Ua nyab tsis xwm yees hlo li. Ua nyab tus tog lug txug qhai lawm. Ua tus tog koj lug lawm los? Hnub ib koj mus nuav nplej nplej zoo nyab na. Tsam tau mus txiaj. Nyab tsis mus. Txus tau keb, puag hluas nkauj nrug hluas nkauj mus ua tes na tsis tau mus. Kuv cov ntxhais nrug cov ntxhais mus lawm los? Tsis nyab, mus tsev, mus tsev mas koj no. Tas na. Nws cov ntxhais mus nws puab muaj cov ntxhais coj lug ua nyab. Koj nav wb ho tsis los khwb khwb mas, wb ob tug lawg lawm khwb tsis tawg lawm. Nws cov hluas mus nrhiav nyab los pab wb khwb hais txawv nom txawv haus hais tsis laj laj khwb os. Ua nyab kuv tso txiv khiav pem zoo li qhai ne, ua nyab lub ib ceg lawm os, mus nuav saib ua nyab. Ci, puas nyob tsev os? Nyob mas, koj tuaj los? Hnub no koj nyob xwb los? Hnub no pos pos huaj nyob xwb os. Zos no. Zoo, koj los tuaj saib kuv xwb los koj tuaj muaj hauj lwm dab tsi os? Ci, kuv xav kwv koj daim paj ntaub mus kuv cuab ua na has. Laib mas, yog ntawd ces koj tos kom pais qab tuaj na. Daim no xwb, koj mam nqa pais cuab seb koj puas nyiam. Zoo nkauj kawg li mas. Koj nqa pais cuab, koj xov ib yam li cov no mas tshiab na. Yog kuv nqa pais kuv mam xov li no na. Li ntawd, ces kuv pais. Li ntawd, ces pais koj tuaj na. Pais tom peb. Cov ntxhais mus tsev. Koj tias cas no? Hais tias koj mus tsis los na. Kuv mus tas ci lawv los xwb. Ci ho nyob na? Ci nyob mas. Ub, cas tus tub hluas Hmoob Dub ntawd twb zoo nraug thiab hais lus txawv luaj kuv tsis paub li os. Ub, cas Thoj tuaj txog tod. Ci, koj nyob tsev xwb los? Nyob tsev xwb, koj tuaj los? Los. No los tau npaum no koj tseem tuaj dab tsi thiab na? Xav nrog koj nyob na has. Xav tias nag los ntshe koj tsis tuaj no. Tuaj ho, nyob me ces tuaj tag nag twg tuaj na. Li ntawd zoo mas ntshe tsam nej lam hais xwb, tsam nej dhau kev xwb. Tag txhob xwb tuaj ib kob xwb mas. Yog ntawd ces zoo mas. Ces ua txiv hnub pug me tas xab ua tsi ne? Thoj, nej cov lus hais kuv tsis nkag siab li, hais peb cov lus thiaj nkag siab os. Kuv hais tias txiv hnub pom koj tag tsis xav ua tsi. Txhob dag os, tsam peb muaj muaj siab os. Hais tiag na. Li ntawd ces txhob dag na, hais tiag tiag li os. Tub tuaj los? Tham peb tej ntxhais mas tham tiag na. Tham tiag xwb mas txiv. Nta deev xwb mas tsis tau li no. Tham tiag tham yuav thiab tuaj. Nrog tias Hmoob tseem hnov tias tham tsis tso no mas tsis tau li ntag hos. Tsis tso no peb tham peb tsis tham yuav xwb es. No tsis. Twb tsis paub thiab, xyov nej hais tiag los hais dag. Peb hais tiag, tab koj txiv twb tsis ntseeg koj siab. Tej zaum ntshe txiv tsis paub xwb os. Ces koj ntseeg kuv siab. Li ntawd mas kuv tham koj ces kuv ntseeg koj xwb mas. Ces txij hnub no mus wb tsis paub ces wb sib tham, Hmoob tuaj txhob nrog Hmoob nyob. Li ntawd kuv mas tsis nrog twg nyob, kuv mam li tham koj leej, tab sis mas koj txhob tham nkauj thiab lauj. Tham no tham koj leej. Li ntawd ces yog tias koj tham kuv ib leeg ces kuv mas tsis tham nrog li mas. Tab sis mas koj yuav tsum yuav kuv lauj. Yuav xwb mas, tos kom txog 30, noj 30 hwv no tag mas tuaj yuav koj. Li ntawd ces nco ntsoov noj 30 tag koj tuaj coj kuv nrog koj nyob na. Ces nag los ces kuv tuaj nrog koj nyob no, mus tsev no ces kuv tuaj tos koj mus siab. Li ntawd ces mus koj tuaj na. Mus zoo koj. Nws hais tiag hais dag ne, cas hais rau kuv muaj siab luaj li. Npawg Thoj puas nyob tsev ne? Npawg Thoj, npawg Thoj, npawg Thoj. Tham koj. Tham ntag. Tham twg tau mas. Nag lus lus na, me me. Ntsoov tais. Nag lus lus na. Pais ntsoov tais. Koj thiaj me tus mus me tus nag lus ne. Es koj tsis ntsoov tais tiag. Me tus mus me tus zas. Yog li ces koj mam nyob mus. Mus me lus nuav kuv hau. Rog tag tag li los nag lus mus ib, yus muaj nkauj zoo los yus mus txog ces pw tau tsis mus. Ub, cas npawg Thoj lawv cov lus hais txawv kawg yom, koj puas paub thiab? Tsis paub, paub me. Ub, tus poj ntawd zoo nkauj kawg, kuv sim muab cuab rau kuv tug soj. Hluas nkauj, nej nyob tsev xwb los? Nyob tsev xwb, neb tuaj los? Tuaj. Ces neb nyob kom kuv nqa taug tuaj peb zam na. Tus muam, es koj npe cas na? Kuv npe hu Zoo na, es neb ne? Kuv hu Neeb na, nws hu Ceeb na. Neb cov npe zoo kawg mas. Txab txab xwb os. Zoo mas. Es nej nyob tsev xwb los? Peb nyob tsev xwb, es neb tuaj nrog neb lawm tuaj xwb, neb tuaj muaj dab tsi? Txhob txwm tuaj ncig nrog neb tham lus ua si xwb. Los. Tus muam, yog koj tsis xav li cas no nrog wb pais ua si pliag yom. Ces cia lwm zaus mam pais mas. Twb xav pais tam sim no. Es nws puas sib paub xwb ces lwm zaus mam pais yeej tau mas. Txawm nws puas paub los pais mas, peb pais ua si pliag los. Pais tau mas, kuv nqa kuv tus paj ntaub tso hauv tsev rau na. Yog li tsuam nyob no tos koj. Pais, pais. Cia ci neb mus nyob os? Nyob, koj tuaj? Tuaj nrog nyob pliag. Tau mas, zov. Tau peb hnub no nej ua tsi na? Tau peb hnub no nag los los peb nyob xwb, es nej ne ho ua tsi thiab xwb? Nyob nyob xwb thiab no. Es nej ua teb tas los? Ua tas. Ua tas ces los nyob mas. Wb ua nkauj nraug no thov koj txhais tes ua lawm. Tau kawg mas. Lub ces nej txhais tes cas dawb mov luaj. Tau tuav nej txhais tes no mus ib sim. Muaj siab tiag thiaj xav tuav nej ua kav tuav no. Tab sis ntshai tsam nej lam hais xwb os. Hais tiag no. Los ces zoo mas. Cov tes zoo yam kuv cov. Zoo yam no. Zoo ib yam tiag yom. Ob peb hnub no es npua phom nkuaj pob tag li tau mus khu looj npua rau. Tub, koj tuaj. Nov qab noog koj es, koj txiv yog leej twg thiab koj niam koj txiv lawv hu cas? Kuv txiv lub npe hu tias Kaus Diab, kuv niam lub npe hu Paj Taub los. Ntag, es mej mob tsi no? Hmoov dub. Mej nyob qhov twg tuaj mas? Ua, koj txawm yog Kaus Diab thiab Paj Taub ntawd nyias tub yog? Koj tseem muag ntawm koj cov khiav mus tsev na. No koj txiv wb sib ceg tim teb na, txeb tsob txiv tim na, koj txiv twb tsis tu li na, kuv tu tu tau koj txiv tseem tu txeb thiab. Cia mus tsev na, koj tsis pub kuv tus ntxhais tham koj ntag li hos. Yawm txiv, qhov qhia mej cov lawv pem tsis pawg, tsis tau av pem. Cov lus li koj es koj hais cov lus ko kuv tsis paub na, koj hais dab tsi? Yog tsis pawg tso kom tus ntxhais pem tham kom tsis tiag ha. Tham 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 tham. Yog tej lwm tus mas kuv pub tham, yog koj mas kuv tsis pub tham kiag li na. Txiv, cas koj nyom tag npaum koj li os? Nyom nyom li cas na, tsob txiv ntag los tu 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 tau, yog cov tom Kaus Diab ntag ces kuv muab txej thiab na. Chim kuv siab tag npaum no. Yog tias tham lwm tus mas tau, tham Kaus Diab ces nyias Paj Taub ntag nyias tub ces tsis pub li na. Tej ntxhais no mas yus tub txi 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 zaj ces cov ua yus tsob tiag tham thiab xwb. Tsis yooj npaum tawg li tub. Kav liam mus kho laug npua na, yus rov tom npua no los ces es yuav mus tshom ua luaj li. Tub. Ua nyob lawv ntuj lug nag los mus nrhab tsis los zaws noj tiag mab qhuab ib mas tsis tsawg plaas li, mev txov dhawv li. Ua nyob lawv tsuas txhom qhai mus tua plag lug txug haib hab ne. Nyab ko yws yws nws twm ua nyab ko. Nws txij mus dias tim qhov tib tau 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 mus thab nws tus ntxhais nws tsis pub thab. Nws twb mus dias qhov leej twg tus npe hu nyab? Yeej Nkag no. Yeej Nkag. Koj tham Yeej Nkag tus ntxhais. Tsis mas. Ntuj, yog tub thom tub thom, ua nyab koj mus tham tsob ntxhais koj tsis mus tham tus twg ho koj tsis mus tham niag Yeej Nkag qheb nas ntxhais xwb. Koj pawg tsiag. Kuv yog koom cog los tso txij li nyom pov tim tes qhov na, tes tsis mus tu xwb na. Nws nyob nws tim qhab thaum twg txib ces mus deb noj xwb na, Yeej Nkag thiaj mus ua tes ces Yeej Nkag thiaj awb hlob ces mus hov, mus luaj dob dob ces Yeej Nkag thiaj hais tias Yeej Nkag tso no na, kuv mus deb mas Yeej Nkag theb kuv npaum ub npaum no na. Yog Yeej Nkag tus ntxhais ces Yeej Nkag tsis pub koj tham los kuv tsis pub koj tham lawm, txwb poob rho yog koj tseem tham Yeej Nkag tus ntxhais ces txug Yeej Nkag theb txug tau, Yeej Nkag theb tsis pawg me na, peb pawg tham tsis cia ha ha peb. Txoj nam tus a tsis mas ua nyab tus tu lo lus mas tsis tsaab yuav xwb lauj. Yuav tham Yeej Nkag tus ntxhais xwb nyab puas yuav li. Txiv, nej mus nyob os? Nyob mas koj tuaj. Tuaj, koj txiv mus nyob? Txiv tsis nyob, txiv niag puas tas muag. Mus mus. Ces koj txiv, kuv txiv twb cia sib haum na, tsis pub sib tau yuav cas? Txawm tias kuv txiv thiab koj txiv lawv tsis sib haum los tsuas yog wb sib nyiam sib hlub lawm ces ywj wb siab, yog tias koj hlub kuv tiag na ces wb sib hlub li no mus li xwb, tsis muaj hnub sib nrug li os. Cov laus hais cas kuv yeej hlub koj xwb, tsis muaj hnub yuav tso lawm. Teeb meem yog ntawm cov laus xwb, peb cov hluas twb tsis muaj teeb meem dab tsi li ces peb sib hlub tau kawg mas. Yog tias ob leeg sib nyiam lawm ces yeej sib hlub mus tau kawg, yog wb lub neej tsis yog lawv lub neej os. Kuv yuav hlub koj kuv yeej tsis ntseeg laus li. Li ntawd mas nco ntsoov hais tias yog yus lub neej xwb twb tsis yog lawv lub neej, yog tias sib hlub los yog yus, tsis sib hlub los yog yus xwb na. Nco ntsoov wb tej lus tso. Li ntawd mas tab sis mas koj yuav tsum hlub kuv lawm. Hlub mas. poj niam tso tom ci ntawd es mus qhov twg ib hnub no cov kaum dib nyiag tub lawm xwb los mas. Ub, tsis tau ti tiag, tuav npe txog ze tiag. Tsis pais los na? Txiv, kuv pais nrog tus phooj ywg pais ua si xwb. Koj ces nrog kaum dib nyiag tub pais ua si xwb mas. Txiv, tsis yog, kuv pais nrog kuv tus phooj ywg xwb. Ua ntsuag tham na, lawv Hmoob dub es koj yog Hmoob dawb na. Lawv ua tej niag hav maj ntau li ntau xwb na, koj yuav mus ua tau cas no? Tej niag ntxhais dab tsi mas, yuav hais tsis noog li lauj. Zaum no ces ntshe nyuaj siab li lauj. Ci, tawm tuaj tom no kuv muaj lus nrog koj tham. Koj muaj dab tsi nrog kuv tham txiv? Zaum pem no. Txiv, koj muaj lus dab tsi yuav hais kuv? Qhia rau koj paub hais tias yog kaum dib nyiag tub xwb ces neb tsum yuav tsum na. Tso tam sim no es tsam ntsib ces lwm hnub ces neb hais tias kuv nyiam tsis ntxov hais neb no na. Txiv, nej tsuas yog nej cov laus xwb os, peb cov hluas tsis zoo yam nej os, nej cov laus tsuas muaj teeb meem tas li xwb na. Lawv cov Hmoob dub ntawd na, ua teb ntau li ntau na, liaj teb los ua, hav maj los tseem tej nyiag plag thiab na. Koj tus koj es nyab dawb nkaus xwb yuav mus ua tau lawv tej hauj lwm na. Txiv, txawm lawv teb los lawv yeej ua ib yam peb ua thiab xwb mos, yog tias kuv tham ces kuv yeej tsis khe li, kuv tham ces tham xwb mos. Os, lawv cov Hmoob dub ntawd na yuav ua cas ib yam peb ua na, lawv ua teb thiab lawv tseem ua maj thiab na. Ntswg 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 tshaj xyoo na, es koj tus koj ua teb nplej twb ua tsis tau yuav mus hais ua lawv tej maj na. Txiv, txawm hais tias lawv ua maj ntau ntau los yus mam xyaum ces yeej ua tau kawg. Kuv hais kom tso tseg yog tso xwb mas, tsis tham xwb mas. Txiv, kuv laj hais nej cov laus dhau. Ces yuav hais tsis noog li los ntuj. Os, tej niag ntxhais no na ces yuav hais tsis noog kiag li. Xob vam tias kuv yuav pub mej sib yuav no. Tsov tom no na, hais li cas los tsis noog, hais li cas los tsis noog li.